Teraz podsumujemy Wam nasze nurkowanie na Zanzibarze. Opowiemy Wam, czy warto zabrać swój sprzęt, czy polecamy to miejsce nurkowe i ogólnie jaki był tego koszt. Jedziemy! Jesteśmy w centrum nurkowym Padi i będziemy płynąć na Mnemba Island. No, spróbuję ponurkować, mimo że jestem jeszcze przeziębiona. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Nie będziemy schodzić głęboko, maksymalnie na 15 metrów, więc myślę, że nie będzie problemu. Na razie przymierzamy equipment, wypełniamy dokumenty, wszystko jest tak jak należy, będą nas sprawdzać w systemach, więc nikt bez certyfikatu nie przejdzie. No i widoczek na razie na plażę mamy taki, pięknie jest. Można by było tutaj na pewno poplażować. Jedna z ładniejszych plaż, które do tej pory widzieliśmy na Zanzibarze. Zobaczcie, słuchajcie, niesamowita plaża. Niesamowita, po prostu jest przepiękna, piasek jak mąka. Takiego piasku jeszcze nigdzie nie widzieliśmy. Mimo że polskie plaże są piękne, mimo że widzieliśmy sporo plaż w różnych miejscach, to te są niesamowite. A widoki, sami zobaczcie. No jest po prostu przepięknie. Miejmy nadzieję, że dzisiejsze nurkowanie będzie równie fajne. Zobaczymy fajne życie pod wodą. Strasznie gorąco, cali spływamy, już nie możemy doczekać zanurzenia w wodzie. 15 minut drogi samochodem teraz po ich drogach szybkiego ruchu. Szybkiego, nie wiem, 10 na godzinę chyba, bo cieszymy się, że mamy auto terenowe, bo inaczej byłby pewnie problem. No ale sami sobie zobaczcie, jak to wygląda. To jest jeszcze nie najgorsza droga. Jechaliśmy dojazdową tutaj do tej drogi i zastanawialiśmy się, czy aby na pewno to jest dobry wybór i czy nie zawrócić. Na szczęście byliśmy już w połowie drogi, więc stwierdziliśmy, że nie ma sensu zawracać. No i jakoś dojechaliśmy. Ciekawe, jak wrócimy, bo jechaliśmy z górki, a wracać będziemy pod górkę. Być może trzeba będzie włączyć reduktor.
Podsumujemy Wam nasze nurkowanie na Zanzibarze. Opowiemy Wam, czy warto zabrać swój sprzęt, czy polecamy to miejsce nurkowe i ogólnie jaki był tego koszt. Jedziemy. Pierwsza sprawa, czy warto brać swój sprzęt na nurkowanie na Zanzibarze? Po naszej przygodzie z nurkami uważamy, że jednak warto. Nie wzięliśmy swoich automatów, nie wzięliśmy swoich jacketów i powiem szczerze, że trochę żałowaliśmy. Piotrek dostał jacket, w którym inflator, można powiedzieć, że praktycznie nie działał. Przez długi czas Piotrka musiał prowadzić dive master, gdyż nie był w stanie sam się zanurzyć i wynurzyć. Automaty również przez pewien czas musieli nam zmieniać, bo nie były sprawne, więc tak naprawdę jeżeli tylko możecie i macie miejsce w walizce, to zdecydowanie polecamy zabrać swój sprzęt nurkowy. Drugi punkt, czy warto wybrać się na nurki, jak jesteście na Zanzibarze? Możemy powiedzieć o naszym doświadczeniu, oczywiście tylko i wyłącznie. My nurkowaliśmy w okolicach Mnemba Island i myślę, że tak, z naszego punktu widzenia na pewno było warto, chociażby dlatego, że poznaliśmy nowe miejsce nurkowe. Do tej pory nurkowaliśmy tylko i wyłącznie w Egipcie, w Morzu Czerwonym, a tu mieliśmy okazję poznać trochę inne środowisko. Czy rafa koralowa jest ładniejsza niż w Egipcie? Chyba nie. Moim zdaniem, jeśli chodzi o rafę koralową, to ona w Egipcie była ciekawsza, natomiast tutaj było troszeczkę inne życie podwodne. Wydaje mi się, że można było zaobserwować większe ławice, niektóre większe gatunki niż widzieliśmy w Egipcie. Natomiast ogólnie ja też uważam, że warto było, przy czym jeżeli weźmiemy pod uwagę koszt versus to, co dostajecie, to chyba bardziej polecałbym Egipt. Ale do kosztów możemy przejść płynnie już teraz. Ile to kosztowało? No to słuchajcie, generalnie te wszystkie wyceny, które dostawaliśmy z różnych centrów nurkowych, oscylowały wokół 100 euro za 2 nurkowania jednego dnia. Ponieważ przez pewien czas się nie odzywaliśmy do tych centrów nurkowych, oczekując na to, czy będziemy mogli polecieć, jedno centrum nurkowe samo z siebie zaproponowało nam, że będziemy mogli ponurkować za $75 za osobę. No i zdecydowaliśmy się skorzystać z tej oferty, bo faktycznie była sporo tańsza niż gdzieś indziej. Natomiast być może to, że dostaliśmy taką ofertę, te 75 euro, zależało od ilości osób, które nurkowało jednocześnie, bo faktycznie pojechaliśmy tam w 8 osób nurkujących. W ramach tej ceny mieliśmy zapewnione jedzenie na łódce, było sporo owoców, była woda, także pod tym kątem było wszystko ok. Natomiast jeśli chodzi o sprzęt, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, chyba polecałbym inne centrum nurkowe. Lub własny sprzęt. Lub własny sprzęt, dokładnie. Także tak już finalnie podsumowując, ja uważam, że było warto, było bardzo fajnie, jedno z fajniejszych przeżyć naszych na Zanzibarze, ale jeżeli nurkowaliście w innych miejscach, jak w Egipcie, czy być może na Maldiwach, czy jeszcze w innych, to samo nurkowanie tutaj nie było w żaden sposób powalające. No, warto wspomnieć, że przynajmniej dla nas to było ciekawe doświadczenie z racji tego, że jeszcze nigdy nie nurkowaliśmy w tak mocnym nurcie i trzeba przyznać, że trochę się trzeba było nagimnastykować, żeby utrzymać odpowiednią pozycję i odpowiedni kierunek w tym prądzie. Tak, faktycznie tutaj mieliśmy momentami bardzo mocny prąd, który właściwie sam nas niósł, ale jak chcieliśmy troszeczkę zatrzymać się na jakimś miejscu albo podpłynąć, żeby zrobić jakieś fajne ujęcie, chociażby GoPro, no to też był problem. Trzeba było troszeczkę się nagimnastykować. No z drugiej strony, jak Marta powiedziała, no to było bardzo fajne doświadczenie, czegoś nowego się nauczyliśmy.